السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الثالث ابتدائي نيفو سي 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال الغرامير، غادي نشوفوا فيه لي ديتيرمينون بوسيسيف. دونك هذا هو الدرس ديالنا ديال لي ديتيرمينون بوسيسيف. افون دو كومونسي، qu'est-ce qu'un déterminant? Quels sont les déterminants que tu connais? دونك شنو هو ان ديتيرمينون؟ حاولوا يسولونا قالوا لنا شنو هو ان ديتيرمينون وشنو هما لي ديتيرمينون كو نو كونيسون. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد لي كيسيون. Les déterminants sont des mots placés devant les noms et qui servent à déterminer leur genre et leur nombre. دونك هاد لي ديتيرمينون شنو تنعرفوا حنايا؟ لي ديتيرمينون اللي ديجا شفنا بحال هاد لي ديتيرمينون ممكن نلقاو فيهم لي زارتيكل ديفيني و انديفيني، ممكن نلقاو فيهم لي ديتيرمينون بوسيسيف و لي ديتيرمينون ديمونستراتيف. نمشيو دابا لجوبسيرف اي جيلابور، نحاولو نقراو هاد لو بوتي تكست و نحاولو نجاوبو على لي كيسيون. À la ferme, tout le monde se met au travail dès le lever du soleil. La fermière donne à manger à ses poules, le berger conduit son troupeau au pâturage et le fermier charge les bidons de lait dans sa camionnette et va les déposer à la coopérative. Première question, observe les groupes nominaux surlignés et relève leurs déterminants. Donc, on a ses poules, son troupeau, sa camionnette. Et donc, on a les déterminants ديالهم هما c'est ou son ou ça. Deuxième question, sont-ils au singulier ou au pluriel? إذا عندنا c'est pluriel ou sont ou ça singulier. إذا le groupe nominal son troupeau et sa camionnette sont singuliers alors que le GN ou là le groupe nominal ses poules est au pluriel. Troisième question, à quoi servent les déterminants c'est, sont ou ça? علاش تيصلحوا لينا؟ إذا ces déterminants servent à déterminer le genre et le nombre des noms qui l'accompagnent. Il indique aussi la position. تيعطيونا le genre ou le nombre ديال هاد les noms و تينديكيونا la position، يعني الملكية. فاش كنقولوا مون ولا طون ولا كنقولوا ديالي ولا ديالك ولا ديال واحد آخر، إذا تنهضروا على la position، إذا على الملكية. Question 4. Connais-tu d'autres déterminants possessifs? إذا أنا حاولت نكتب لكم les autres déterminants possessifs sont indiqués dans la leçon, voire la rubrique je retiens. Donc غادي نحاولوا نشوفوهم كاملين في هاد la rubrique ديال je retiens اللي قدامنا كاع les déterminants possessifs. Donc هادو هما les déterminants possessifs. نحاولوا نقراو je retiens. قالك les déterminants possessifs sont des petits mots qui précèdent les noms et qui indiquent qu'une chose ou un animal appartient à une personne et le renseigne sur. Donc تيكونوا هاد لي ديتيرمينون بوسيسيف سون دي بوتي مو اللي تيكونوا قبل من لي نون و تيبينوا لنا بان داك الحاجه ولا داك الحيوان تينتمي لداك الشخص، ديال داك الشخص ولا ديال داك. شنو تيعطيونا؟ تيغونسيونا، تيعطيونا دي زانفورماسيون على لو جونغ دو نون، واش ماسكولين ولا فيمينين، بحال مون ساك ما شيان، اذا دونك فيمينين و ماسكولين، و لو نومبر اذا واش سينغولي ولا بلوريال، سون شوفال سي تيران. Les déterminants possessifs sont إذا هادو هما les déterminants possessifs. بالنسبة للسينغوليي عندنا في الماسكولين عندنا mon ton son notre votre leur، وبالنسبة للفيمينان ما ta ça و notre votre leur فيهم بجوج بالنسبة للماسكولين والفيمينان. وبالنسبة للبلوريال عندنا mes tes ses و nous vos leur. إذا هادو هما les déterminants possessifs كاملين اللي كاينين كيما شفتو هما عندنا لي في الطابلو قدامنا. إذا نمشيو دابا لي زيكزيرسيس. Premier exercice, sélectionner les groupes nominaux qui contiennent des déterminants possessifs. Notre pauvre, donc غادي نحاولوا نديروا واحد نسولينيو قلنا le groupe nominal اللي يكون فيه déterminant possessif. إذا notre pauvre، إذا notre pauvre عندنا notre pauvre chat n'est pas beau à voir.
دونك هاديك نوتر بوفر شا دون نورمالمون خاصنا نسطرو عليها كاملة نوتر بوفر شا. نكملو السطر ديالنا تا لهنا، حيت عندنا لو نون تما وعندنا لادجيكتيف يعني هداك لو غروب نومينال كامل، إذا نسطرو عليه كامل. نوتر بوفر شا n'est pas beau à voir son beau poil، إذا son beau poil est terni, sa patte est blessée. عندنا sa patte. Au coucher du soleil, le berger rentre ses moutons. عندنا ses moutons. À la bergerie, c'est le mouton où les brebis allaitent leur. C'est le moment où les brebis allaitent leur agneau. إذن عندنا leur agneau. Deuxième exercice, souligne tous les déterminants et entoure les déterminants possessifs. La semaine dernière, une maman canne était couchée dans son nez. Son, إذن entoure les déterminants possessifs. Son nez. Elle couvait ses œufs, mais elle commençait à s'ennuyer. Quand verrai-je mes petits canetons? Mais soudain, les œufs craquèrent. La maman canne fut toute heureuse de voir ses canetons sortir de leurs œufs et découvrir le monde. Donc حنا سطرنا على les déterminants وحاولنا نونطوغيو داك les déterminants possessifs. Troisième exercice. Observe les déterminants possessifs et accorde les noms. إذا نحاولوا نديرو les accords إلا كان nécessaire، إلا ما كانش ما غاديش نديرو. Mon verger ما نديرو فيها والو. Ta chèvre ما نديرو فيها والو. Votre bergerie ما نديرو فيها والو. Tes chèvres نديرو ليها اس. Son tracteur ما نديرو والو. Ton poulailler ما نديرو والو. Vos bêtes نديرو ليها اس. Ses canetons نديرو ليها اس. Nos vaches نديرو ليها اس. Leur clapier, notre berger, ma jument, leur mouton. نديرو ليها اس. دونك هادو هما لي مو ولا لي نون اللي غادي نديرو ليهم اس. علاش؟ حيت عندنا داك لي ديتيرمينون بوسيسيف سون او بلوريال. اذا فاش عندنا البلوريال درنا اس ديال البلوريال. Quatrième exercice, mets ces groupes nominaux au pluriel. Mon canard, mes canards, votre étable, vos étables, son oie, ses oies, ton lapin, tes lapins, ta brebis, tes brebis, sa plume, ses plumes. Donc هذا هو آخر إكسرسيس كان عندنا في هذا الدرس هذا ديال لي ديتيرمينون بوسيسيف. نتمنى تكونوا فهمتوه. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.